So, he aha hoʻi ka mea hoihoi o kēia wahi mahele o ka moʻolelo? Hmm, nui nō paha ka pilikia nō ka heluhelu ʻana ʻoiai aia nō he mau huaʻōlelo i maopopo ʻole iaʻu a ʻaʻole nō mōakāka ka manaʻo. Aia kahi mea e wēwē ai, pilikia, ʻeā? Um, kahi mea i maopopo nō naʻe iaʻu, ʻo ia kēia. Mamake wau kuhi, ua ʻano like nō ka hana, e? ʻAʻole wau e hume i ka malo, kapu kuʻu maʻi, a ʻōmuʻo i ka lihilihi o Pele a hiʻa i nā maka o Pele. Kēia a maopopo iaʻu kuʻu wahi hakina kalo, ʻo ia something nā maka o Pele. But ka mea hoihoi, ua ʻano like nō kēia me kona hala mua ʻana ʻeā ma Kauaʻi. Ma hope o kona, he aha, he aha kēlā ʻōlelo, um, strangled. Uh, aia nō kekahi ʻōlelo no kēlā uh, i ʻōlelo ʻia ma loko nō o kēia moʻolelo, uh, kāʻawe, e, ua kāʻawe ʻo ia ma hope o ka haʻalele ʻana o Pele a ma hope, me kēia nō ka hana o ka ka huakaʻi a Pāʻoa a me nā koa ola. Ua hemo nō ka malo a hele kohana nō hoʻi lākou. A me kēia nō ʻōlelo ʻana, e, ʻaʻole au e hume i ka malo. A ua like nō kala wai. A ʻo ia nō ka hana a ka huakaʻi a Pāʻoa ma hope o kona maopopo ʻana, kona, um, pehea lā, he aha ka huaʻōlelo, uh, kona hikilele ʻana mai kona hiamoe ʻana, ʻeā? Me ka hemo pū ʻana o ka malo. ʻAno ʻē nō ke ana, ua ʻokoʻa, ʻokoʻa, ʻaʻole nō naʻe maopopo iaʻu. ʻAʻole maopopo leʻa iaʻu ke kumu o kēnā ʻano hana. Mea hōʻike ana i ka lehulehu a ke uē nei ʻo ia, a ʻaʻole nō, ʻaʻole maʻamau kona ʻano, ʻeā, ʻokoʻa nō paha ke ʻano o kona noʻonoʻo. A anyway, hoʻomākaukau nō lākou i nā poʻe a pau e hele i Hawaiʻi, hala nō ka ʻieʻie i waho, Oʻahu, Molokaʻi, pae nō i Maui. Kēia ua ʻano hoihoi oʻu, mamake wau kuhikuhi kēia. A ma kona mea pae ma, ma kā lākou, ko lākou pae ʻana i Maui, i Honolua, kahi o Manamana iā Kealuea, a eia nō kahi, kahi wahine ʻē wale nō kāhea mai ana iā lākou. A eia kā, a eia kā ʻo ua mūmuku nei, ʻo Manamana iā Kaluea, ua aʻeaʻe a luna o ka makuahine. ʻO ia nō ka hana ona ma hope, ma mua, ʻeā? Ua ʻaʻole ia he makuahine, he, he kona wahine. ʻO, ma luna paha o kona makuahine, but ʻo ia nō hoʻi ka, ma ka hui mua ʻana me, o, me Lohi, a, kala mai, me Hiʻiaka. Ma kona hele ʻana mai hoʻi a Kauaʻi, aia nō ʻo kahi ʻuhane ʻo Manamana iā Kaluea, a e lawaiʻa ana, a ma hope, kau nō, a i aloha aku, i hui nō me mea, me Hiʻiaka, hoʻi i ka hale o Manamana iā Kaluea, aia nō kona, kona kekahi wahine, a ʻano ʻaʻole ʻo ia hana nui. Oh, I think this might be a different moʻolelo actually. But i loko nō o kekahi moʻolelo, noho kona ʻuhane i luna o kēlā wahine, a ʻo ia ke kumu, hana ʻeleu nō hoʻi ʻo ia, hoʻomākaukau no ke kipa ʻana o Hiʻiaka. Kohu mea lā, ʻo ia nō ka hana ma neʻi. Aia ʻo Manamana iā Kaluea e noho ana i luna kai, kai, a kēia manawa he makuahine, a kāhea iā lākou, a kāhea iā lākou e hele mai ʻai, ʻeā? A mea, anyway, ma hope o kēnā, ʻōlelo mai nō ka huakaʻi a Pāʻoa, ʻo ia wale nō e hele i, i Hawaiʻi, ʻoiai lohe, lohe hoʻi i ka moʻolelo a ka poʻe malihi, a ka poʻe kamaʻāina, e lohe i ka moʻolelo a ka kamaʻāina, he mea ʻole nō ke hiki i Hawaiʻi e pau loa ana nō. So ʻae mai nō nā poʻe a pau, koe hoʻi ʻo mea, a. kaikuahine o Kahuanui. Um, but anyway, a kēia, mamake wau hōʻike kēia. ʻŌlelo ʻia, ʻo ʻoukou nō nā aliʻi o ko ʻoukou ʻāina, aia ma ka ʻāina iho nō. E iho au ma hope o kuʻu aikāne, a moe pū aku māua i ka ʻehu a Lono me kuʻu aikāne. ʻAʻole maopopo iaʻu kēia ʻōlelo, ka ʻehu a Lono. Mea hoihoi nō paha kēnā. Kapa nui o ka manawa, ke hala kekahi, hele ʻo ia i mua o Wākea. Kēia, he ʻokoʻa nō paha kēia, ka ʻehu a Lono, ka ʻehu a Lono, ʻaʻole maopopo iaʻu. He aha hou aku e hoihoi? E, kēia, pena ʻia nō kēia, ʻoiai hoihoi nō. ʻŌlelo ʻia, ma ka hiki ʻana iho ai, e hui ʻoe me kou aikāne, aloha aku ʻolua i ke kino o ke aliʻi. ʻIke aku iā ia, ʻike aku iā ka maka o ke aloha e, o ka maka o ke aloha. I guess this is just a reference to seeing his eyes then, yeah? ʻO ia wale nō. Manaʻo wau he inoa ʻokoʻa kēia, but ma hope heluhelu hou ʻana, ʻike aku iā ka maka o ke aloha. Just, you can see his eyes. You can see him again, yeah? ʻO ia wale nō, ka maka o ke aloha. Um, holo aku nō kēia ʻano, kēia maopopo ʻole nō iaʻu. Ke iho nei ʻo ka huakaʻi a Pāʻoa e ʻike i ka ʻuhane o ke aikāne o Lohiʻau me kona kino paha. Koe nei hele nō i lalo o ka lua, mea mea mea, hele i ke aikāne e waiho nei. E, oh, yeah, I just read the whole thing. Koe nei iho akula nō ia i lalo o ka lua, i nānā aku ka hana i ke aikāne. E waiho mai ana i ka puka o Halemaʻumaʻu. Koe nei hele akula nō ia, a kū ana kēia i kahi o ke aikāne e waiho nei. E pūʻili mai ana nō ke aikāne i ka ʻōhelo ʻai a ka manu. E pūʻili mai ana nō ke aikāne i ka ʻōhelo ʻai a ka manu. I guess maybe he mea ʻole ia, ʻo ia ka mea e pūʻili mai nei ʻo Lohiʻau. Ma, ʻo ia nō paha ka ʻO ka mea mua, aia nō ʻo ia ma luna o ka lua ma kona make ʻana, i ʻole wau kuhihewa, ʻeā, hoʻokaʻawale ʻia nō ʻo ia mai Hiʻiaka aku, mai ke, a, aia nō kekahi pale, pali, um, e hoʻokaʻawale ana iā lāua, ʻo ia ka hana hope, ʻeā. Ma hope, hele mai nō ka pōhaku a kau i luna o kona wāwae a i kona ʻāʻī, a make nō ʻo ia. Aia nō paha ʻo ia i luna o ka lua. Kēia manawa, ua kiʻi ʻia kona kino a kau ma, ma kahi o ka hale o ka, o ka, o ka hale o Maʻumaʻu. Ka hale Maʻumaʻu ma waho o kēnā hale. A no laila, ʻano ʻokoʻa, ʻeā, kahi o ka noho ʻana, kahi, kahi i waiho ai ke kino. Um, but, ma, ma ka manawa nō o kona make ʻana, aia nō paha ʻo ia e pūʻili ana, e pūʻili ana ke i ka ʻōhelo ʻai a ka manu. ʻO ia ka manaʻo hope o kēia. Manaʻo wau, ma ka heluhelu mua ʻana, ʻo na ka huakaʻi a Pāʻoa ke pūʻili nei i ka ʻōhelo ʻai a ka manu. Manaʻo wau he mahele paha o ke kino o Lohiʻau, akā naʻe ma hope ka heluhelu hou ʻana kēia, manaʻo wau aia ka hana a Lohiʻau. Kū ana kēia i kahi o ke aikāne e waiho nei, e pūʻili mai ana nō ke aikāne i ka ʻōhelo ʻai a ka manu. Um, but anyway, um, kū nō ma ke poʻo, uē, kēia hoihoi, yeah, hoʻomaka nō ma ke poʻo, uē, Hele nō um, hoʻi aku nō kēia kūpono i ke poʻo Lohiʻau. Uē. A hala nā wāwae, mai, mai nā wāwae a hiki i luna o ke poʻo kū nō kēia uē. Hele a kaʻapuni nō paha ʻo ia i kēia wahi kino. A uē aku iā ia. ʻO ia kahi hana hoihoi, ʻeā. Ma ka uē ʻana ma ka hala ʻana o kekahi, ka make ʻana, no ka make ʻana o kekahi. A ma hope, kūlō, honi ka ihu i ke aikāne, a eia mai a hāpai aʻela kēia, kēia mele penei. So, hoihoi nō ka hana o ke kanaka e kūmākena ana, um, e, e, e uē ana i ka hala ʻana o kekahi. ʻOiai, ke hala nō kahi kanaka ma kēia ao nei, um, you know, hoihoi nō ke ʻano o ko kākou hana. Kēia nō ka hana o ka huakaʻi a Pāʻoa. Okay, aloha nō.